Í beggún bazar fara kúliya, beggún bazar fara kúliya, añí bazar fara mui uçíyore video di tuáñrare. Bazar fara kúliya. Uán ar kúli ruwa, kintu aidde manúic ar, bari. Beggún nola mazi diye de. Assalamu alaikum. Ín Mangalor manúic bekkún de ede. Bekkún fara murore kúle farar gede. Mangala faidda diya de aigi. Ede urus sole diya. Lare urus sole ma faidda diya de se ma. Soy. Iín dúaña de hádde, iín dúaña. Iín foredde ostro, ya, foredde dúaña. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí de dekó de iín dúaña, híin mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúaña, ehón foredde de iín bekkún dúaña. Dua goijjó tuáñra ekkán ala dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage. Ede foredde. Iín Mog bagi, ya Mog bagi. Mangalattu añçiyoré Abujar zinná niki fosintú gañthi asé, ennán zadde ya. Beggín Mog bagi, híyara guttí beci ki. Hé gañthit zargói de, Abujar hé gañthit. Iín dúaña de hádde, iín dúaña. Iín foredde ostro, ya, foredde dúaña. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí de dekó de iín dúaña, híin mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúaña, ehón foredde de iín bekkún dúaña. Dua goijjó tuáñra ekkán ala dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage. Ede foredde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán iín dasononi Bormar Mangalar mazé bóliya, Mangalar mazé añár uggúa futubún asé, futubúne diyé dé. Te ítararé bóle beca beci iín Mog bagi ar de, militeri fulic iín bóle beci beci óiye de iín beci gaccén kor. Te ítararé bóle zaite goi 12ta baze maribó enkoi hoóra. Onorá kilip di dim, fúni sailé buzí faribá. Tar hár zon ekká dua goríba diri. Assalamu alaikum. Mog bagiré de accíl Arusur kuttar fuainde neddiyóre ainné dua. Alhamdulillah, mair háiyore dá zaga forer. Ei Mog bagi forat asé, onorá dua goró. Ei dekón né, militeri alikíne lorar bar duri duri aizar goi dibo. Beci hotora marer ere. Enne eskulor mazé tinnúa félai diri, Mokpara gura zoli giyé falla eçé. Mokpara félai dini. Toinan foijjé de no, tinnúa. Tinnúa foijjé. Mokpara to dúa dar de no dekó. Ó be, beci hotara marer. Górot iri. Alikine Mok bagire lor eçé ainniya. Mok bagi dár goi di, Mok bagi dár goi di, Alikine lor aiyé de. Halo, assalamu alaikum, gurama. Iín Mok bagi, Mok bagi. Mangalattu añçiyóre Abu Jara zinná niki fosintu gañthi asé, ennán zadde. Beggín Mok bagi, híyara guttí beci ki. Hé gañthit zargói de, Abu Jara hé gañthit. Iín dúañda hádde, iín dúañya. Iín foredde ostro, ya, foredde dúañya. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí de dekó de iín dúañya, híin mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúañya, ehón foredde de iín bekkún dúañya. Dua goijjó, tuáñra ekkán dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage, eçé foredde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán iín dasononi Bormar Mangalar mazé bóliya, Mangalar mazé añár uggúa futubún asé, futubúne diyé dé. Te ítararé bóle beca beci iín Mok bagi ar de, militeri fulic iín bóle beci beci óiye de iín beca bacca enkor. Te ítararé bóle zaite goi 12ta baze maribó enkor hoóra. Onora kilip di dim, fúni sailé buzí faribá. Tar hárus donokke dua goríba diri. Assalamu alaikum. Mok bagire de accíl ar usur kuttar fuainde niyot diyóre ainné dua. Alhamdulillah, mair háiyore dá zaga foré. Ei Mok bagi forat asé, onora dua goró. Ei dekón né, militeri alikine lorar bar duri duri aizar goi dibo. Beci hotora marer eçé. Ni eskulor modé tinnó félai diri. Moppare gura zoli giyé falla eçé. Moppare félai dini. Tonan foijjé dini tinuwa. Tinuwa foijjé. Moppare to duwa dar duna dekó. Ó be, beci hotora marer. Górot iri. Alikine Mog bagire lor eçé ainniya. Mog bagi dár goi diwa, Mog bagi dár goi diwa. Alikine lor eçé ainniya. Halo, assalamu alaikum, gurama. Iín dúañr dé haddé iín dúañr. Iín foredde ostro, ya, foredde dúañr. Mangala uttor matá foredde ya. Uththí dé dekó dé iín dúañr, híin mal foredde ya. Buijjó né? Iín dúañr, ehón foredde dé iín bekkún dúañr. Dua goijjó tuáñra ekkán ala dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage. Eçé foredde.